Okay, Sinazo Dyonta ke wazama ke ukuzibulala. Namhlanje ufuna ukushare ke ibali lakhe ukuzama ke ukukhalima abanye ke abacinga ukwenza lonto. Sinazo, masikunike ithuba uzibulisele kubaphulaphuli bevukani emva kwemini nje. Okay, mandibulise kubaphulaphuli bevukani FM. Ndibulise kumntu wonke othe wamamela. Igama lam ndinguSinazo Dyonta, ndingowasecala Mm. but Siyavuya ke ndiphangela. siyavuya ukuncokola nawe namhlanje Sinazo. Phambi koba ke siqalise, uziva njani ngalomzuzu? Awake? Yeah, I'm a bit nervous, but at the very same time, proud of me. Like, I am ready for this. Okay, sicela ke ushare isitori sakho sokuzama ukuzibulala, usibalisele uba yayinjani imeko ebomini bakho ngelo xesha. Oh, okay, mandibulele kuwe DJ Abza. Kwakungo-2022 ngoMarch. Ndandinengxaki yezezimali, like i-financial problems. Ndandingaboni any progress ebomini bam. Ndizama like ukwenza indlela zemali, but everything endiyizamayo iyafeyila, akho nto ide ilunge. So I was at the point whereby ndingakwazi ukuafoda umntanam, ndingakwazi ukuafoda abazali bam. Nge-15 xa ndipeyile andinayo nerandi because ndibhatala elinye ityala ngelinye ityala. At the very same time kwaku-toxic nasemsebenzini, kwangekho nto ilula. So there was a lot going on ebomini bam, financially, everywhere, like yonke into endandiyibamba yayifeyila. So ndadicide uba no, akusekho nto ndiyiphilelayo, let me just take my life, because nalo mntana endithi ndiyamphilela andim-afodi, nabazali bam aba ndithi ndiyabaphilela andibaniki mali because andinayo le mali, iphelele esandleni, andiyiboni uba ndiyenza ntoni. So yeyona nto yayindihlupha, yayizi-finances zam ikakhulu. And if people abafuna uyazi uba yintoni eyabangela uba ndide ndi-endaphe ndikwi-financial problems, I don't mind to share that. I am ready to share that. Ya, uba uredi ungathi qhwiqhwi. Okokuqala, I was looking for i-belonging, laa nto yoba I wanted to impress itshomi. Ndandiqala uphangela and ndiqale uphangela ndimncinci. So ndandingumntu othanda ukuphuma every weekend, uphume every weekend ndispende almost 3,000 etywaleni, ndithenge new outfits, ndihambe ndiyobhukisha i-B&B just to take beautiful pictures so that ndizozipowusta kwi-social media, abantu bandibone njengomntu ohappy, whereas I was not. So eyona nto eyandenza ndikwi-financial problems, imali yam ndandiyispenda kwizinto ezi-useless like utywala nokuthenga iimpahla ezintsha every weekend, nokubhukha kwenzela uba ndizocreate i-content. Yayenye yezo zinto ezabangela uba ndibe kwi-financial problems. And another thing, ndandifuna imali fast, so ufumaniseka uba ndizawujoyina uForex, imali ityiwe. Ndizawukwenza ityala just to join u-forex trading, imali ityiwe, because ndifuna uba nemali ngoku. So nazo ezinye izinto ezabangela financial problems. Khasibalisele ke ngoku ngale mini ke udicide ke uzibulala, zintoni owazenzayo ukuzama ukuzibulala? Okay, ndandihlala nomakazi wam eCofimvaba. Umakazi wam is a nurse, yebo. So obvious you can imagine endlini yenesi kugcwele iipilisi, yebo. So kwakukho iipilisi all over ekhaya, kwakukhona iipilisi nami endandizisebenzisa because ndandisandosuka kugqirha ngenxa yoba ndandinentloko. So ndaye ndasela zonke ezaa pilisi zasephaa kwi-chest of drawer yam, ndaqhubekeka ndahamba ndayosela iipilisi ezaziserumini kamakazi wam. Phofu abantu babebukele i-TV efront, ifemeli yam yayibukele i-TV efront ingayazi uba ndenza ntoni, but I was just taking zonke ezaa pilisi zisendlini zonke ndazisela. Then ekuseni ndazawuvuka ndiphangele, ndavuka ndaphangela ndingenzekelanga nto tu. Then xa ndifikayo emsebenzini ndafika ndaxelela omnye umisi uba eyi ndenze le nto, wathi hayi hamba goduka, yabo. Xa ndafika endlini kungekho mntu, ndakhontinyuwisha ndafika kukhona iyeza lamaphela, laa nto yobulala amaphela, ndasela yona.
because ndandisendigqibile uba okay ndisithathile isigqibo soba ubomi bam ndiyabuthatha because ayikho into endisayiphilelayo ngoku. Okay, wakubeke ngoku usindile. I believe uthi wachitha iintsuku about 3 or more ICU. Khatsho wazixelela ntoni wakube ubona uba hayi ndisindile ngoku? Ndaye ndazixelela uba ngabana uThixo has given me i-chance yophila again. So I must make it a point that andizenzi andiphinde ndenze the same mistakes endandizenzile the last time. Uyabo? So ndazama utshintsha indlela yokuphila, ndazama ukuthetha nabantu, like ndaya kwi-psychologist because I had a psychologist engu-Dr. Salman esekomani. Ndandihamba kuyo ndizama uthetha ngengxaki yam. Yeah, so ndaye ndazixelela uba that was a huge mistake that I did. uThixo angandinikeza enye chance, that means uneenjongo ezinkulu ngobomi bam. Uyabo? Khawuthethe ke ngoku. Yeah, khawuthethe ke ngoku nomntu omameleyo ngeli xesha ocinga le nto oyicinga ngalaa mini, naye ke osafuna uzibulala ngenxa yeemeko ajamelene nazo, ungathetha naye uthini? Ndizoqale ndithi uba whatever situation akuyo izawudlula, and makakhumbule ezinye ii-situations ezimbi ezazike zamenzekela wadlula kuzo. Makazame indlela yokuthetha. Mna ke I don't believe kulaa nto ithi wena DJ Abza yoba find someone that you trust, because ingxaki uyamfumana umntu omtrustileyo wothetha naye ujike udisappointwe nguloo mntu ahambe ethetha ngawe. Into endizozama uyithetha mna, umntu makazame i-professional help, azame like into ezifana nee-psychologist nee-social workers, azame uyokuthetha ngengxaki yakhe because ayikho into yodlula ukuthetha. Because mna ndandingathethi nabantu, ndandingasheri any problems with anyone, ndandisifela ngaphakathi because of ndandisoyika ujajwa, ndandisoyika uba abantu bazothini ngam, being a professional clerk, ndiphangelela urhulumente, ndiyi-public servant, but ndinezi problems. Yabo? So if umntu unale ngxaki okanye ucinga ngokuzibulala ngoku, makazame uthetha nomntu oyi-professional, like azame ii-social workers, azame uthetha nee-psychologist to find i-solution yokuphuma kule ngxaki akuyo, because ayikho into yodlula ufumana i-solution. Makazame i-solution yale ngxaki ngoku. Ndiyathemba ke mphulaphuli uthathile ngosuku lwanamhlanje. Sinazo, injani imeko ngoku? Injani imeko yakho ngoku? It's good because ngoku ndi-right, because ngoku ndinayo indlela yokudilishana nee-problems. Andizuxoka Abza ndithi andinazo ii-problems anymore. I still have problems, but ndinendlela yokudilishana nayo ngazo ngoku. Ndinayo indlela yokuthi if ndinale problem yintoni emandiyenze, if ndinale problem yintoni emandiyenze, yintoni emandingayenzi. Yabo? Because thina we have i-stress coping mechanism ezirongo. Laa nto yoba uthi xa ugowayo uyosela utywala, that is wrong, because ukhumbule uba zinintsi izinto oye uzenze phaa etywaleni ezizawuphinde zithini zikwenzele enye ingxaki. So ngoku ndinendlela endidilishana ngayo nee-stress zam nee-problems zam, and I think eyona nto endincedayo kukuthetha ne-psychologist yam, because every time ndine-problem noba kungo-3 ndiyayifowunela ndiyixelele. And another thing endincedayo is to write down, laa nto ye-journaling, laa nto yobhala yonke into ekustresayo. Sometimes xa ndonqena ubhala ndiye ndenze irekhodi, ndizirekhode apha efowunini yam, because zikhona ezinye iingxaki ongekho free ukuzishera nabantu, ongekho comfortable ukuzithetha nabantu. So mna ndiye ndizirekhode, ndishere iproblem yam apha efowunini yam nam. Okay, uye wayichaphazela ke i-question ebendizayibuza uba zeziphi izinto ozibambileyo ozixelelweyo ke ngoku apha kwi-professional help le osagxile kuzo nangoku and ezikusebenzelayo? Yindlela yokudilishana nestress sakho. Umzekelo, udla ngokuthi uDoc Gumba yiavoyide into yokuthi xa unestress ulale, because ayizukunika solution loo nto leyo. Yiavoyide into yokuthi xa unestress uyosela. Uyabo? Kuavoyide ukuthatha ii-decisions because of unestress, because uenda apha uthatha ii-decisions
ezirongo, yebo. So eyona nto endincedayo ngoku yindlela yokudilishana nestress, yebo, because uyandi-advyisa nangendlela yoba if sinazo nee-financial problems, find a way out kwezi financial problems zakho. Susoloko uhlelele kwinto yoba ngabana wena une-financial problems ulile ube ungenzi nto ngaloo nto. Always find a solution, always find a way out. Okay, alright. Sinazo Dyonta, abantu ke abafuna ukuqhagamshelana nawe bakufumana njani? Ndiyafumaneka kuWhatsApp, inamba yam ngu-084 600 4242. Ndiyiphinde ngu-084 600 4242. Iyafumaneka nakwi-calls. Then kwi-emails zam ngudyontasinazo@gmail.com. uFacebook ngumamgcina Maxhamela Dyonta. Okay, inkosi kakhulu ke Sinazo, siyabulela, thina siyavuya ukuthetha nawe namhlanje, uncede abantu abaninzi and siyakuthanda sisi. Enkosi kakhulu futhi. Enkosi kakhulu. Alright, nkosi kakhulu mphulaphula Sinazo Dyonta. Uzamile ke namhlanje ukuthetha ke kunye nabantu ebebenengcinga